Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube Cuisinons avec plaisir. Aujourd'hui, notre recette est comment on conserve les pêches. Il y a des moments où on a beaucoup de pêches, alors voilà, ou sinon, si on les trouve au marché moins cher, on peut acheter une quantité, 1 kilo ou 2, la quantité qu'on veut, et on va les conserver de cette façon. Et après, on va l'utiliser comme un dessert. Voilà. إذن السلام عليكم الأخوات الكريمات، مرحبا بكم في قناتي كويزينو افيك بليزير. اليوم غادي نقدم لكم واحد الطريقة كيفاش غادي نديرو نحافظوا على الخوخ. هذا راه خوخ بلدي، وغادي نوريكم كيفاش غادي نديرو الكونسيرف ديال الخوخ بلدي، ونديروه في القراعي ونحافظوا عليه، وديك الساعه حيت نبغيو نتناولوه غادي نجبدوه هو نتناولوه كديسير. فوالا. الوغ اذا غادي نشريو لا كونتيتي اللي بغينا ديال خوخ بلدي، ومن بعد غادي ندوزو للتحضير. اذا هذا الخوخ هذا غادي نعزلو منه اللي هو مزيان كامل، واللي هو ماشي كامل غادي نحيدو له مثلا بحال مثلا هذه عندها هاد البليصه هذه شويه مضروبه، غادي نزولها لها بالموس بالسكين ونعاود نديرها مع الباقي. اذا سي اون تروف ان ça c'est pourri, ça c'est moins, voilà, ça c'est moins. Si on trouve une pêche qui est un peu comme ça, un peu pourrie, on peut tirer le côté là, on utilise le reste, d'accord? Voilà. Alors ça aussi, c'est pas bon. Ça. إذن ها هو هذيك اللي كانت شويه عند هذاك الجهه خامجه، انا قطعت لها هذا وهذاك الشيء وخليتها. Alors on va mettre de l'eau chaude, on va verser de l'eau chaude. إذن غادي نغطيوه بالماء يكون طايب، الماء غليان. Voilà, je vais le couvrir avec de l'eau bouillante. J'ai dit chaude, mais non, il faut qu'elle soit bouillante. Et je le couvre. 5 minutes, je vais le laisser dans l'eau. Alors, après la laisser dans l'eau bouillante 5 minutes, je vais éplucher tous ces fruits. Tout ça. On voit déjà que la peau, c'est facile à tirer. Alors, je vais faire ça et je me tourne vers vous. اذا الاخوات خليناه 5 ديال الدقائق في الماء طايب. دابا غادي نحيد له هاد الجلده ونسالي هاد الشيء هذا كله، من بعد غادي نتلاقاو. اذا الاخوات هنا قشرت كل شيء، ودابا غادي نديرها في الطنجره. Alors voilà, mes amis, j'ai épluché tout et je vais mettre dans une marmite comme ça. Voilà, je vais mettre tout à cuire. On voit déjà qu'il a commencé à faire sortir le jus. Et ça veut dire que le fruit, il est frais. Après, je vais rajouter le sucre. Moi, j'ai plus de 2 kilos. Je vais mettre un demi-kilo de sucre et chacun à son goût. Je vais mettre un demi-kilo de sucre, oui c'est ça. Et voilà. Alors jusque là, hop. Et je vais mettre de l'eau. Je vous montre la quantité aussi. Voilà, il ne faut pas le couvrir avec de l'eau. جوست لا مواتي. اذا الاخوات هنا زدت حيت درتو هنايا في الطنجره، عندي انايا تقريبا هنا اكثر من 2 كيلو.
درت لها نص كيلو ديال السكر، واللي كيبغي يزيد يزيد واللي كيبغي ينقص ينقص، شكون واحد والذوق ديالو. درت لها الماء ودابا غادي نردها. الماء ما خصوش يغطي هذا الفاكهه. اذا دابا غادي نردها على نار هادئه حتى تشرب، حتى الفاكهه تشرب السكر وتقال، ومن بعد نتلاقاو. Alors maintenant, je vais la mettre sur le feu doux jusqu'à ce que le fruit absorbe le sucre et on va voir le reste. Voilà, je l'ai mis à cuire à feu doux et il ne faut pas fermer la marmite. إذا هنا درتو تيطيب على نار هادئة، نار عفوا تكون مهيلة، وما نغطيش هاد الطنجرة اللي كنطبخ فيها، ما نغطيهاش، نخليها هكا عريانة حتى الاخير. Voilà, maintenant notre pêche elle est prêt. Là je vais le mettre dans les bocaux. دابا ها هو الخوخ ديالنا طاب، دابا غادي نديرو في القراعي. Voilà, je vais remplir le bocal et je vais le fermer. إذا حنا غنعمرو هاد القريعة ونسدوها. اذا الديسير ديالنا البنات ها هو وجد. انا درته في هاد القرعه وسديت عليه، راني درته حيت كان سخن وسديت عليه باش يمكننا نحافظوا عليه. هذا من جهه اخرى. اذا فاش درته يطيب درته على نار مهيله تنذكركم لمده 7 حتى ل 10 ديال الدقائق، ثم غادي نزولوه من النار وغادي نديروه في القنينه ونسدو عليه. Voilà les amis, le dessert il est prêt. Après le mettre dans la marmite et mettre le sucre, je vous rappelle que je l'ai laissé vous pouvez le laisser entre 7 et 10 minutes et après le mettre dans un bocal comme ça, comme on voit là, dans un bocal, et on ferme. Et après on va le servir froid. C'est ça, on va le servir froid et vous allez voir le délice de ce dessert. Et voilà, notre dessert, c'est ça. Notre dessert aujourd'hui, c'est ça, c'est la pêche au sirop. Si on peut aussi rajouter quelque chose, on peut rajouter de la crème pâtissière au-dessus. Et ça, il faut le servir froid. Voilà الاخوات الديسير ديالنا اليوم هو هذا ها هو. غادي نسربيوه من حيت يبرد حتى يبرد مزيان، ديك الساعه نسربيوه، ديك الساعه يمكننا ناكله. ولا بغينا نزيدو عليه لا كريم باتيسيير، او المهم يمكننا نبدعو فيه بزاف. وكنتمنى هذا الديسير هذا تجربوه وكنتمنى يعجبكم ايضا، فهو لذيذ عن تجربه. اذا ما تبخلوش عليا بالمشاهدات وتقاسم الفيديوهات ديالي، وثم الاشتراكات ايضا. خصني بزاف، خصنا نزيدو نكتفو الجهود ديالنا باش يمكننا نجلبوا مشاهدات كثيره وتعليقات ايضا واشتراكات. ديزابوني وتنشكركم على المتابعه والى اللقاء. Voilà les amis, je suis arrivée à la fin de vidéo. Je vous rappelle, il faut servir le dessert poire au sirop froid. On peut le décorer avec la crème pâtissière. On peut faire beaucoup de choses, mais voilà.
Moi, je vous propose et vous pouvez faire à votre façon. Alors là, je suis à la fin. Je souhaite avoir des abonnés, plus de commentaires et plus de partage de mes vidéos et de mes recettes. Merci. Au revoir.